Sebelum kita lanjut menonton video ini, sahabat angler, di subscribe dulu channel ini bro, karena gak ada ruginya, gratis, tinggal pencet. Oke, let's go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya tidak memancing, saya akan mengeksplor tempat pemancingan nila yang sip, pokoknya jos. Nah, mudah-mudahan tempat ini bermanfaat buat para penghobi nila. Oke, langsung aja ikuti terus video saya. Oke bro, ini salah satunya tempat mancing. Nah, mantap ini. Ini kayaknya jarang dikunjungin. Nah, oke, ini salah satunya ya. Oke pemirsa, oke, kita lanjut di bawah. Mantap betul. Lanjut.
spot ini jarang dikunjungin ini. Nah, bagi para pemancing nila yang ingin mancing, datang aja ke sini. Sahabat mancing, sampai di sini dulu explore saya kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk para pemancing nila. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mencoba.